Pamiarsa, akéhnyané asu sané malébang ring marginé dados pakibeh ring pamargin vaksin rabies ring wewidangan Kecamatan Mengwi, Badung. Panyatakan asu sané pacang kalimbakang vaksin rabies inucap wantah prakanti pantaraning Polres Badung miwah baga sané mapaiketan. Malarapan rasa urati sané ageng, krama sané nuénang asu ring wewidangan Kecamatan Mengwi, Badung, ngrauhin Mapolres Badung antuk molihang vaksin ring ubuhanipun, mangdané nénten keni panglalah virus rabies. Napi malih, ring galahé mangkin sampun nyansan nglimbak. Sawatara kramané nureksain, parikrama vaksinasi rabies sané kamargiang masal inucap dahat ngwantu pisan. Napi malih, panglalah kasus rabies sané nibénin kramané mawali kapanggih tur nyejang manah. Bagus sih, soalnya kan jarang sekarang ini ada vaksin ke desa-desa itu. Ini sangat membantu, Pak, dengan adanya vaksin gratis ini, jadinya kita dari masyarakat juga bisa untuk ikut berpartisipasi. Vaksinasi masal inucap kaaptiang sida manggih anceng vaksin sané ageng. Duaning asapunika, pakibeh kantun kapanggih, silih tunggilnyané akéhnyané asu duén kramané sané kalébang ring marginé sané ngawinang petugasé méweh antuk nglaksanayang vaksinasi. Banyak, tergantung wilayah, Pak. Kadang-kadang ada memang anjing yang terbesar adalah anjing yang diliarkan, dilepasliarkan. Jadi pada saat kita datang, anjingnya bisa tidak ada di rumah. Padahal kita sudah umumkan jadwal vaksinasi hari tertentu, namun anjingnya pergi dari rumah. Kalaupun anjing itu ada di rumah, kita bisa tangani dengan sistem hulu. Jadi itu problem terbesar bagi anjing dan anjing-anjing yang memang liar. Itu yang masalah. Lianan punika, anutin panureksan Badan Penanggulangan Bencana Daerah Bali, kantos 20 Juli kauningin, wénten 30.000 kasus gigitan hewan penular rabies GHPR ring Provinsi Bali daweg pangawit warsané lintang. Wilangan inucap inggihan 20.000 diri, kauningin sampun molihang vaksin anti rabies VAR, raris kasus kramané séda sangkaning rabies wénten 12 diri. Rai Suantara, Bali TV.